Assalamualaikum. Inilah layar pribadi saya atau layar isi HP saya. Yang sebelah kanan ini apa namanya? Sorry, salah. Tadi kan sudah saya janji apa namanya untuk unboxing sama ini mencoba kartu Bayu ini. Yang sebelah kiri itu yang ada tulisan 4G itu saya masih pakai smartphone, yang kanan ini kartu Bayu. Saya belum ganti ke apa namanya ke connecting Bayu. Ya ini saya perlihatkan pergantian ke connecting Bayu. Nah ini lihat ya, coba. Kok edgy? Sebentar teman-teman, settingnya belum saya rubah juga. Kok edgy ya? Sebentar, kok salah. Nah ini sudah saya berubah ke 4G LTE. Kok edgy ya? Kok edgy ya? Coba saya tes. Sorry teman-teman. Agak lelet ya. Kok agak lelet ya. Cobain, belum saya atur semua. Oh, gak bisa. Pak. Nah, saya tes dulu. Kok lelet ya? Coba saya ganti ke smart lagi.
nggak mau pindah ya? Tuh, tidak ada layanan. Oh, oke guys. Kok agak anu ya? Oke guys, saya matikan dulu. Saya nanti tunjukkan lagi ya. Mari, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.